Hello mga idol, mayong udto. Hello mga idol, na ako isa sa inyo mga idol gamay. Uh, Naka-experience mo mga idol ang pagtubang-tubang sa ginikan mga idol ay dili na maayo mga idol. Dapat ay mga idol nga magbinutan ta lamang sunguod na sa tong ginikanan kay sulod sa siyam ka bulan iya tang ginadala kasulod sa yang sabakan o iya tang giampingan nya paggawas amot magtubang-tubang na, pero dili maayo mga idol kay ang pagsukol-sukol sa ginikanan mga idol ay makagaba na mga idol. Daghay mga pagsuway ang amot kanimo mga idol. Basta mo musukol ka kasi ka mga idol. Anta magpabilin tag pagbinutan. O mga idol. Kay ato man ang ginikan mga idol. Siya man nag-amuma sa ato. Mga idol, sagad sa gamay patahan to ni midakota nga dalagan ta mga ulitaw. Mo na mga idol nga magpabilin ta magbinutan nga musimba matag Domingo. Nya labi na mga estudyante nga kung sugoon sa ginikanan motuman o kanunay ang tunlo ang atong ginikanan mga idol para sa atong kayuhan. Walay ginikanan nga nagtulo para sa kadautan. Ilan ang ibuhat mga idol para kita dilit mga kadautan. Kay dili maayo mga idol kay maka influencer sa uban usahay ang mga tao or mga bata magtubag-tubag hantod nga mga idol nga nahimong tulisan way mga batasan mga idol. Oo, pagka preso na diya na ang magbasol sa Tagalog pa. Kuan siya mga idol kanang nagsisi na, huli na ang pagsisi mga idol. Oo, salamat mga idol.